Empfangen Sie die Taufnuss! Wie minge Papa noch Junggesell wor, wor dat ene ganz tolle Typ. Däm wor nix ze vill. Dä hät och alles metgemaht. Nor en Seereis, dä hät hä noch kein gemaht. Säht der Fründ vun im: Maache doch ens ein. Dat es schön. Denk nor dran, nemm Verhütungsmittel met un Tablette gäge Seekrankheit. De Papp treck gägenüvver en de Apothek eren. Säht: Ich hätte gerne ein Verhütungsmittel und Tabletten, wenn et einem übel wird. Säht der Apotheker: Woröm dun Se et dann immer widder, wann et Inne nohher schlääch weed? De Papp wor keine schöne Mann. Dä kunnt jo nit för. Dä hatt esu en Nas em Geseech. Säht esu ene junge Mann vör en: Wie kumme Se do dran? Säht de Papp: Dat kann ich der sage. Wie die Nase vergovve woodte, ben ich ene Augenbleck ze spät gekumme. Do loge nor noch zwei do. Ding un Ming. Do wollt ich mer Ding grad krige. Do kütt en Stemm vun bovve: Loss die lige, dat es en Rotznas. Ävver de Papp hät e Fräuche gefunge, hät gehierodt, Pänz kome satt un genog. Beim Achte säht hä för de Mamm: Jetz hürt et op. Av morge schlofe ich om Speicher. Säht de Mamm: Wann de meins, dat dat jet nötz, gonn ich met. Hät ävver nix genötz. De Mamm woodt immer decker. Ich sage: Mamm, ess nit esu vill. Säht se: Hänsche, dat litt nit am Esse. Mer han der widder jet Kleines bestellt. Un do weed mer immer jet korpulenter. Ich sag: Sühs de, Mamm, jetz weiß ich och, woröm unse Pastur su deck weed. Hät nämlich vörige Woch gesaht, mer kräte ene neue Kaplon. De Papp säht för mich: Hänsche, wat häs de dann leever, Bröderche oder Schwesterche? Ich sage: Wann et de Mamm nit ze wigg deit, e Dreirädche. Ävver durch die aach Pänz herrschte bei uns doheim große Armut. Mer kunnte uns nix erlaube. Am Eng vum Johr nohm de Papp die aangesammelte Rechnunge, dät se jet mische. Do trok hä ein erus un die woodt bezahlt. Der Ress flog en de Papierkorf. Eimol hät hä ene böse Breef gekräge. Wenn Sie nicht bis zum 31. bezahlt haben, un esu. Hät der Papp im evve widder geschrevve. Wenn Sie mir noch mal so einen bösen Brief schreiben, nehmen Sie an den Verlosungen nicht mehr teil. Eins vun minge Brödercher, dä sprich nit met uns. Dä hät noch kei Wöödche gesaht. Säht die Schmitz vun nevvenaan för der Papp: Fahren Sie doch ens mit dem Kind noh Kevelaer. Do gitt et doch Heilwasser. Hät der Papp gedon. Dä kütt met däm Kleine aan, zoppe en et Wasser eren. Dä kütt erus un säht för der Papp: Un do häs se nit all. Der Papp freudestrahlend am Telefon de Mama aangerofe. Säht hä: Der Klein sprich. Hä hät för mich gesaht, ich hätt se nit all. Säht de Mamm: Hät hä doch rääch, do häs doch de Verkehrte metgenomme. Am andere Dag kom de Oma. De Oma kütt immer friedags. Jo, bei aach Pänz es vill Arbeid. Un de Oma deit jo alles. Putze, flecke, wäsche, op de Pänz oppasse. Dis Dag es se sugar met mer enkaufe gefahre. Mir steige en der Omnibus. Säht de Oma: Ein Erwachsener und das Kind. Der Schaffner loot mich aan, säht: Un dat Kind muss voll bezahle. Dä hät en lang Botz aan. Säht de Oma: Un wann dat hee noh der Botz geiht, fahre ich ömesöns. Mir kumme en de Stadt aan, de Oma geiht en de Konsum eren. Säht se: Hänsche, bliev vür der Dür stonn, ich kumme treck widder erus. En der Zigg, dat die drinne wor, kütt en Nonn an mir vörbei. Säht se: Kleiner, wie komm ich hier in de Konsum? Ich sage: Dat sag ich dir nit. Säht se: Sag et doch mal. Ich sage: Nä, ich sage et nit. Säht se: Komms doch nit en de Himmel. Ich sage: Un do nit en de Konsum. De Dür geiht op, et Ludmilla kütt. Die lang Latz. Dauernd sitz et doheim un es am Kriesche, weil et zo groß gewoode es. Säht de Papp för et: Gangk doch morgens en et Stadion. Do spillt der FC. Do fälls de bestemmp nit op. It av. En Müngersdorf kütt et an enem Huus vörbei. Es ene Mann de Heck am Schnigge. It loot drüvver her un säht: Sie entschuldigen, zum Stadion. Loot dä huh un säht: Reiten Sie immer geradeaus. Jetz hät et gehierodt. Noh 3 Woche Huhziggsreis wor et widder do. Säht et: Wat es dat schön, wann mer sich jeden Dag god versteiht. Säht de Mamm: Hör mer op, wann de en unser Alder küss, versteihs de dich noch eimol em Mond god. Säht der Opa: Un wann de su ald bes wie mir, versteihs de dich noch eimol em Johr god. Reef de Oma us der Köch: Un dat es nächste Friedag. Ävver an däm Friedag es jo widder ganz jet anders. Hügg kütt et drop aan, un do wor dä do. Ich freu mich su un wünsch üch Gesundheit, Freud un niemols mih Verdross. Dat säht üch vun Hätze die doof Noss. Starrummel um ihn wollte er nie haben. Hä säht: Ich ben die doof Noss, ich ben ene Jung us Kölle, wonne en Jelabbech, do geiht et mer su god, un do hald ich mich gesund. Und er steht vor Ihnen in den hohen 70er Jahren, lieber Hans, bleibe unser alter Hans Hachenberg, die unvergessene doof Noss. Hans Hachenberg, unsere doof Noss, dreimol Kölle!